Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv longc fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx muoz yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac lomh nzoih longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux tov Ziouv korv-lienh. Naaiv se yiem Singx Nzung 6 zaang 1 taux 10 yiemc. Singx Nzung 6 zaang 1 taux 10 yiemc. Liuz tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov meih fin dorh mbuo juangc jienv doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. O Ziouv aah! Tov maiv dungx nouz jienv gorngv-hemx yie, maiv dungx qiex jiez jienv dingc yie nyei zuiz. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie, weic zuqc yie za'gengh mau haic. O Ziouv aac, tov zorc yie, weic zuqc yie maiv maaih yietc aax qaqv. Yie nyei hnyouv za'gengh kouv haic. O Ziouv aac, yie oix zuqc zuov taux haaix zanc meih cingx daaih tengx? O Ziouv aac, tov meih huin nzuonx daaih njoux yie nyei maengc, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Tov njoux yie. Mienh daic mingh maiv maaih haaix dauh haih jangx duqv meih. Yiem yiemh gen maaih haaix dauh haih ceng meih? Yie njunh jienv yiem haiz kouv haic. Yie muonz-muonz nyiemv, wuom-mueic yiemx coux. Yie nyei nzomz-daauh zuqc wuom-mueic daapc ndorn nzengc. Nzauh gau, yie nyei m'zing zungv maiv njang. Laaix win-wangv nyei nyiemv, m'zing mbuov mi'aqv. Meih mbuo yietc zungv zoux orqv nyei mienh aah! Biaux nqoi yie, weic zuqc Ziouv muangx haiz yie nyiemv nyei qiex. Ziouv muangx haiz yie jouh nyei waac. Yie daux gaux nyei waac Ziouv yaac dau. Yie nyei yietc zungv win-wangv oix zuqc nyaiv gamh nziex duqv kouv haic. Ninh mbuo oix zuqc tuix nzuonx ndongc nziepv dangh m'zing zuqc nyaiv aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov gauh ziangh hoc nduqc Ziouv laengz bun nyei. O Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo, ceix ninh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo duqv maiv ziangh maengc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, tengx mbuo hingh jiex zuiz-nipc, bun mbuo duqv maiv njien-youh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh wuov ziepc nzangc jaax, mbuo gengh nzengc zuiz nzengc win, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh gengh yietc liuz hnamv mbuo, za'gengh maiv haih goiv yienc, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Tin Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nitv, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu dingc jienv yiem ziepc nzangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Naaiv yie ganh se domh zuiz-mienh, hoic Ziouv siou kouv ndongc naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nitv, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu dingc jienv yiem ziepc nzangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Laaix yie ganh se domh zuiz-mienh, hoic Ziouv siou kouv ndongc naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nitv, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh korv-lienh dauh dauh mienh. Mv baac lengc jeiv nyei dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei eix wuov deix, Tin-Hungh zungv korv-lienh ninh mbuo, ziux goux ninh mbuo. Naaiv 45 naaiv diuh singx nzung yaac benx Ndaawitv Hungh nyei nzung. Yiem da'yietv yiemc wuov Ndaawitv Hungh hnangv naaiv tov. Ninh gorngv, Tov Tin-Hungh maiv dungx nouz jienv gorngv-hemx yie, yaac tov Tin-Hungh maiv dungx qiex jiez jienv dingc yie nyei zuiz. Se gorngv haaix dauh zoux die nyei mienh njaaux ninh nyei dorn fai njaaux ninh nyei sieqv, mv baac maiv zeiz dongh ninh qiex jiez jienv nyei ziangh hoc nor, ninh njaaux nyei jauv za'gengh lengc jeiv nyei, za'gengh ganh nyungc nyei. Mv baac se gorngv doix zuqc ninh nyei sieqv fai ninh nyei dorn cuoqv ninh qiex jiez daaih, ninh za'gengh nouz jienv ninh nyei sieqv, nouz jienv ninh nyei dorn, njaaux ninh mbuo nor, za'gengh gamh nziex haic aqv. Weic zuqc haaix dauh zoux die nyei mienh, ninh mbuo nyei fu'jueiv cuoqv ninh mbuo qiex jiez daaih nor, ninh mbuo nouz jienv nyei ziangh hoc, ga'qiex maiv gaengh fiu nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv-hemx nyei waac nor za'gengh ciouv haic, za'gengh gamh nziex haic. Maiv daan ciouv, maiv daan gamh nziex hnangv, ninh nouz jienv gorngv-hemx nyei waac, mv fai ninh nouz jienv njaaux nyei ziangh hoc nor, za'gengh gamh nziex nyei. Maaih deix dongh nouz jienv nyei ziangh hoc njaaux nyei waac zungv benx haih zioux nyei waac mi'aqv. Mv daan hnangv, zinh ndaangc mbuo faix nyei benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, aa die fai aa maa njaaux mbuo, se gorngv ninh mbuo maiv zeiz nouz jienv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo njaaux mbuo, mbaix mbuo nyei nqox-kuotv mv baac maiv zeiz mun jiex jaax, weic zuqc ninh mbuo oix njaaux mbuo ziangh horngh hnangv. Mv baac se gorngv doix zuqc ninh mbuo nouz jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo dongh naaic daaih mborqv njaaux mbuo nor, mbuo za'gengh diev yaac diev mv hingh aqv. Maaih ziex nzunc mbuo nyei die maa mborqv njaaux mbuo, ninh mbuo qiex jiez jienv nouz jienv mborqv nyei ziangh hoc nor, Maaih ziex dorh ninh mbuo mborqv njaaux mbuo nyei ziangh hoc zungv diev maiv hingh, yie zungv oix cuotv aqv. Jiex mingh Ndaawitv aengx gorngv, Tov Tin-Hungh maiv dungx qiex jiez jienv dingc ninh nyei zuiz. Se gorngv mbuo ei Ndaawitv Hungh ganh gorngv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo ei naaic deix waac bieqc hnyouv nor, ninh tov Tin-Hungh maiv dungx nouz jienv gorngv-hemx ninh, yaac tov Tin-Hungh maiv dungx qiex jiez jienv dingc ninh nyei zuiz. Naaiv ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, mbuo hnamv daaih Ndaawitv zungv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc mborqv njaaux ninh. Ninh za'gengh kouv haic, ninh diev maiv duqv, ninh cingx daaih hnangv naaic nor tov Tin-Hungh, weic zuqc ninh hnamv daaih Tin-Hungh nouz jienv gorngv-hemx ninh, weic zuqc ninh hnamv daaih Tin-Hungh qiex jiez jienv nyei ziangh hoc dingc ninh nyei zuiz. Eix leiz yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zoux dorngc hungh jaa, ei hungh jaa nyei leiz mbuo dorngc mi'aqv, ninh mbuo ziouc zorqv mbuo ndoh jienv dorh mingh wuonx loh div mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo ei hungh jaa nyei leiz dingc mbuo nyei zuiz hnangv, se maiv zeiz ninh mbuo nouz jienv gorngv-hemx mbuo, maiv zeiz qiex jiez jienv dingc mbuo nyei zuiz nor, ninh mbuo ziouc wuonx mbuo buo hnoi hnangv bungx mbuo cuotv aqv. Mv baac se gorngv mbuo baac baac doix-dekc hungh jaa, mbuo baac baac maiv muangx hungh jaa nyei waac, maiv gunv mbuo zoux nyei sic zungv dorngc hungh jaa mi'aqv, mv baac mbuo aengx cuoqv hungh jaa qiex jiez jienv mbuo mingh nor, wuov nzunc hnoi, dongh mbuo maaih wuov norm zuiz, hungh jaa qiex jiez nyei ziangh hoc, hungh jaa nouz jienv mbuo, zorqv mbuo ndoh jienv mingh wuonx loh nyei ziangh hoc, za'gengh nor mbuo nyei zuiz m'daaih zic duqv wuonx buo hnoi hnangv. Mv baac naaiv nzunc se laaix mbuo doix-dekc hungh jaa zoux bun hungh jaa qiex jiez nouz mbuo, hungh jaa ziouc baac baac wuonx mbuo yietc hlaax nyieqc aqv. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo muangx Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac se eix leiz hnangv naaic. Ninh tov Tin-Hungh maiv dungx nouz jienv gorngv-hemx ninh, yaac tov Tin-Hungh maiv dungx qiex jiez jienv dingc ninh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo haih bungx duqv waac-maux nyei fai? Nziex mbuo oix yiem hnyouv gorngv, Ov, Ndaawitv za'gengh normh hoz haic. Ndaawitv za'gengh maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo nor, mbuo maiv hnangv naaic zoux lorqc. Mbuo maiv zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo maiv doix-dekc Tin-Hungh bun Tin-Hungh nouz mbuo, yaac maiv doix-dekc Tin-Hungh bun Tin-Hungh qiex jiez mbuo. Mbuo haih hnangv naaiv gorngv duqv nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Se gorngv mbuo hnamv longx deix, mbuo zaah mbuo ganh nyei nza'hmien longx deix, mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv nor, mbuo zungv maiv haih gorngv mv duqv, mbuo maiv haih bungx naaiv nyungc waac-maux. Mbuo sienx gorngv mbuo baamh mienh, mbuo lungh ndiev mienh maaih naaiv nyungc mienh za'gengh camv haic. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ndaawitv Hungh haih zoux nyungc zeiv. Ninh ganh zoux dorngc Tin-Hungh. Ndaawitv zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Dongh Ndaawitv Hungh hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, ninh ziouc nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Ninh tov Tin-Hungh nouz nyei ziangh hoc maiv dungx gorngv-hemx ninh, yaac tov Tin-Hungh qiex jiez nyei ziangh hoc maiv dungx dingc ninh nyei zuiz. Weic naaiv aqv, mbuo maaih ziex dauh mbuo za'gengh zoux liuz aqv, corc maiv daan zoux nzunc baav hnangv. Mbuo lauh lauh mbuo aengx zoux, lauh lauh mbuo aengx zoux, se laaix mbuo yietc zungv maaih zuiz nyei, laaix mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, mbuo oix zuqc zuotc Ndaawitv Hungh nyei nyungc. Se gorngv haaix zanc mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo zoux sic bun Tin-Hungh nouz mbuo, mbuo zoux zuiz bun Tin-Hungh qiex jiez mbuo nor, mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh, hnangv Ndaawitv Hungh tov Tin-Hungh korv-lienh ninh wuov nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih lamh hnamv se dongh naaiv aqv. Maiv gunv maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei, mv baac se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh aengx bun mbuo haih duqv longx yiem ninh nyei nza'hmien. Yiem da'nyeic yiemc wuov, Ndaawitv Hungh yaac tov Tin-Hungh. Ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie, weic zuqc yie za'gengh mau haic. Ninh yaac gorngv, O Tin-Hungh aac, tov meih zorc yie, weic zuqc yie maiv maaih yietc aax qaqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv hnamv mangc gaax. Ndaawitv Hungh hnangv naaiv tov Tin-Hungh gorngv, O Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie weic zuqc yie za'gengh mau haic. O Tin-Hungh aac, tov meih zorc yie weic zuqc yie maiv maaih yietc aax qaqv. Naaiv mbuo hnamv daaih Ndaawitv Hungh tov Tin-Hungh zorc ninh nyei buonv-sin fai zorc ninh nyei lingh wuonh? Mbuo sienx gorngv naaiv maaih eix leiz bieqc taux i bung, liemh buonv-sin yaac liemh lingh wuonh wuov bung. Mbuo maiv hiuv duqv dingc, weic zuqc mbuo maiv buatc Ging-Sou gorngv taux Ndaawitv Hungh butv baengc daaih ninh za'gengh mau haic, butv baengc daaih ninh za'gengh maiv maaih yietc aax qaqv. Mv baac maaih deix fin-saeng ninh mbuo gorngv Ndaawitv za'gengh buangh zuqc hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv maaih deix se laaix ninh nyei zuiz, ninh ziouc butv baengc kouv daaih hnangv naaic nor, ninh za'gengh mau haic, ninh za'gengh maiv maaih yietc aax qaqv. Se haiz maaih eix leiz bieqc taux mbuo butv baengc daaih mau, mbuo butv baengc daaih za'gengh maiv maaih qaqv nyei ziangh hoc nyei. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo dauh dauh zungv maaih qangx buangh zuqc butv baengc nyei jauv. Maaih deix se mbuo buangh zuqc pou-tong butv baengc nyei jauv. Mv baac maaih deix ziangh hoc nziex laaix mbuo ganh nyei zuiz mbuo butv baengc yaac maaih nyei. Hnangv mbuo gox jienv mingh mbuo butv baengc se benx pou-tong nyei jauv. Hnangv mbuo butv wuon-baengc se benx pou-tong nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo mingh hienx naaiv dauh hienx wuov dauh butv baengc se benx mbuo nyei zuiz nyei baengc. Se gorngv mbuo buov in mbuo hopv diuv butv baengc, naaiv se mbuo ganh nyei zuiz nyei baengc. Se gorngv mbuo mingh zoux zaqc zuqc mienh zunc mbuo biaux, wuotv zuqc mbuo nyei zaux nauv fai zoux zuqc haaix ndau-mun, naaiv se mbuo nyei zuiz nyei baengc. Se gorngv mbuo nzaeng jaax mborqv jaax zoux bun mbuo butv baengc, naaiv se benx zuiz nyei baengc aqv. Se gorngv mbuo nipc win mbuo nzorng mienh, laaix mbuo nzorng mienh, laaix mbuo nipc win zoux bun mbuo butv baengc, naaiv se benx mbuo nyei zuiz nyei baengc. Zuiz nyei baengc yaac maaih camv nyei, mbuo gorngv maiv hingh, mv baac mbuo gorngv deix nyungc zeiv hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doic zuqc mbuo butv wuon-baengc nyei jauv nor, mbuo maiv haih hnangv haaix nor zoux. Mv baac se gorngv doic zuqc mbuo butv mbuo nyei zuiz nyei baengc nor, mbuo za'gengh oix zuqc goiv hnyouv. Mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo aengx mingh buangh caux mbuo maaih sic wuov deix mienh, mbuo caux ninh mbuo gorngv horpc, laanh nyiemc zuiz bun laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz. Yiem naaic mingh mbuo laanh maiv nzorng laanh. Naaiv Tin-Hungh a'hneiv haic, Tin-Hungh yaac oix zorc mbuo longx yaac guangc mbuo nyei zuiz. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung setv mueiz gorngv nor, mv baac Ziouv corc guangc zuiz bun. mauh mbuo maiv maaih qaqv yaac haih bieqc taux mbuo nyei lingh wuonh. Yie yaac sienx gorngv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei maengc maaih qangx mbuo za'gengh sienx fim hlo, sienx fim henv. Mv baac maaih qangx mbuo nyei sienx fim faix mbuo za'gengh mau haic maiv maaih qaqv. Mbuo nyei buonv-sin caux mbuo nyei lingh wuonh maaih camv nyei seix juangc jauv. Maaih deix maiv juangc jauv se, maiv gunv mbuo nyei sienx fim hlo, sienx fim henv nyei, mv baac maaih baengc daaih hoic mbuo nyei sin zaangc za'gengh mau haic maiv maaih qaqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh henv nyei mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei, dongh naaiv nyungc hnangv mbuo nyei sin caux mbuo nyei lingh wuonh maiv dongh jauv. Mbuo nyei lingh wuonh mau maiv maaih qaqv se dongh naaiv aqv. Maaih deix mbuo nyei sin wangc siangx nyei, henv nyei, mv baac mbuo za'gengh lueic maiv oix doqc Ging-Sou, mbuo maiv maaih qaqv doqc Ging-Sou. Taux leiz-baaix hnoi mbuo horpc zuqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo haiz maiv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac maiv maaih qaqv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo ziouc mingh zoux ganh nyungc mi'aqv. Mbuo horpc zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou, mv baac mbuo haiz youx, mbuo haiz maiv oix doqc, mbuo maiv maaih qaqv. Mbuo horpc zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo yaac haiz maiv jorm hnyouv. Dongh mbuo nyei lingh wuonh haiz mau haic, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh maiv maaih yietc aax qaqv se dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yaac buangh jiex naaiv nyungc jauv nyei. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc maaih deix mbuo nyei sienx fim hlo, mbuo ziouc maaih qaqv jorm hnyouv zoux ziex nyungc dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo nyei sienx fim mau maiv maaih qaqv, mbuo ziouc haiz maiv maaih qaqv cau mbuo nyei zaux yangh Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo yaac maiv maaih qaqv cau mbuo nyei buoz fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buangh zuqc mau haic nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh qiemx zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Se gorngv mbuo buangh zuqc maiv maaih yietc aax qaqv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh qiemx zuqc tov Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo longx daaih, bun mbuo aengx haih henv gan longx Tin-Hungh. Dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh mbuo maiv maaih qaqv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh oix zuqc gunv jienv mbuo ganh tov Tin-Hungh bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo maiv dungx bungx lorz. Se gorngv mbuo bungx lorz nor, mbuo gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go, mbuo ziouc ndortv naanc aqv. Mbuo horpc zuqc hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, mbuo haaix zanc hnyouv yaac jangx jienv zuov jienv Tin-Hungh zorc mbuo, mbuo oix naaic gaax Tin-Hungh, O Tin-Hungh aac, yie oix zuqc zuov taux haaix zanc meih cingx daaih tengx yie? Yie oix zuqc zuov taux haaix zanc meih cingx daaih njoux yie? Mbuo nyei hnyouv horpc zuqc haaix zanc yaac hnangv naaic nor, maiv bungx namx mv baac ging jienv zuov jienv Tin-Hungh daaih njoux mbuo, daaih tengx mbuo. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih deix za'gengh buangh ziex nyungc kouv, buangh ziex nyungc nzauh daaih hoic mbuo, nyauv mbuo. Yaac m'daaih fih hnangv nyei, maaih deix se laaix mbuo ganh nyei zuiz daaih hoic mbuo, bun mbuo zuqc nzauh. Maaih deix se weic zuqc mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo ziouc buangh zuqc mienh hoic mbuo, zoux bun mbuo nzauh yaac maaih. Maaih deix se laaix baamh gen pou-tong nyei jauv daaih hoic mbuo, nyauv mbuo, bun mbuo zuqc kouv, bun mbuo zuqc nzauh. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx se dongh naaiv. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh longx haic. Yiem lungh yiem ndau maiv maaih haaix dauh hnangv mbuo nyei Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei mienh. Yiem lungh yiem ndau maiv maaih ganh dauh zienh aqv, dongh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo. Da'faanh mbuo lorz ninh, mbuo tov ninh, ninh ziouc oix tengx mbuo. Dongh mbuo zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh, mv baac mbuo haaix zanc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz, aengx bun mbuo duqv baengh orn nyei yiem ninh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doic zuqc meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac meih mbuo haiz naaiv deix waac gorngv taux Tin-Hungh za'gengh longx haic, maiv maaih haaix dauh zienh, maiv maaih haaix dauh ziouv hnamv mbuo ndongc Tin-Hungh aqv nor, tov meih yaac hnamv mangc gaax. Se gorngv bieqc hnyouv nyei, se gorngv oix nyei nor, caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh, yaac zipv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, meih ziouc duqv baengh orn, duqv njien-youh, maiv zuqc dingc zuiz, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tov jangx taux yie mbuo, meih yietc dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai? Mbuo zanc zuangx jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh leiz, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem, maiv gunv mbuo yiem naaiv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh leiz, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem.